Pozdrav svima, dobrodošli u Almirin kutak. Danas čistimo perilicu, tačnije čistimo filtere od perilice za suđe. Neophodno je izvaditi, naravno perilica je završila pranje, izvadili ste suđe, idemo sada srediti filtere. Prije no što krenemo sa čišćenjem filtera, provjerit ćete posudu za so. Ukoliko vam se pojavljuju smeđe fleke na suđu, naročito na escajgu, može biti da vam je zaprljana posuda za so. Uzmete dublju, ovu tu mene dužu kašiku, izvadite odozdo sa dna posude da vidite koje je boje so. So je bijela, onakva kakvu ste je i stavili, vidite. To smo provjerili. Ukoliko ima prljavštine, sve ćete to fino izvaditi sa kaškom da to bude na kraju čista voda i čista so. Prelazimo na filter. Ovdje imate dva filtera. Vidite, imate ovaj mali. On hvata veće komade. Njega ćemo oprati. Imate također veliki filter. Ovdje sreća nema nikakvih komada. Imate veliki filter koji se može sam izvaditi, a možete ga izvaditi zajedno sa ovom rešcom. Vidite ga. Vidite šta se na njega nahvata svega. To sve morate da operete. U protivnom suđe neće biti baš tako čisto. Mora se redovno održavati. Idemo srediti filtere. Koristit ćemo se starom spužvicom, deterdžent za suđe i lagano. Nemojte pritiskati puno da ne biste oštetili filtere. Skinite svu prljavštinu, dobro istrljajte i saperite. Isto to ćete naravno uraditi sa ovim ljubičastim. Spužvicom oprati. Sada ćemo filtere saprati. Ovaj filter se može odvojiti od ove mrežice. Vidite, evo tu imate sastav, ali nije toliko prljav uopšte da bi ja sad to rasformirala. Ovo fino operite. Ovo je tanko, jako osjetljivo, kao one filter vrećice za čaj. Ne znam da li ste kada koristili. Dakle, obratite pažnju, nemojte da probijete prstom. Ovo smo oprali, sada ćemo prijeći na ljubičasti. U ovom ljubičastom može biti velikih komada ostataka hrane ili ne znam ukoliko perete galon teglu. Pa onaj papir zna se odlijepiti, sreća pouleti u ovo jedino, s tim nekad ovako imam problema. Ali se trudim skinuti papir sa tegle na vrijeme. Evo vidite, ovo je oprano. Moramo oprati i ovaj unutrašnji rub, pogledajte taloga. Zašto sam rekla, evo vidite tu ćošku, tako. Zašto sam rekla starom spužvicom, ovu spužvicu više nećemo koristiti. Očistit ćemo dobro, skinuti sve. Kako sam ja došla na ideju da ovo sve prečistim, moram vam to ispričati. Ovo ću pokupiti sada ubrusom, znači obični kuhinjski ubrus, da nam ne ostaje ova sapunca, mada će to mašina sve oprati, ovo ne morate detaljno. Kako sam došla na ideju da očistim? Zato što sam jednom, čujem ja u mašini nešto kvrcnu, rekao sigurno neki komad suđa pao. No, međutim, kad sam ja izvadila suđe prljavo, šta je bilo? Meni ova gore prskalica na vrh ovoga otpala i nije dobro sapralo. I hajde, okej. Ja nisam znala da je to ta prskalica, nego ja kad sam povadila suđe vidim ja neki dio. Kontam, rekao, mašina ima viška dijelova, kako drž, ne daj tam vam. Ja sam ovo sve rastavila da ja nađem odakle to u stvari gor s vrha mašine. I onda sam skontala u stvari da ja trebam i ovo sad očistim. I eto ga, ovo smo sada završili. Sve je tu očišćeno da vidimo, to je to. Eto ga, ovo ćemo samo upaliti na kraju, znači da se opere. Mašina komplet sa limuntosom, to obavezno odradite da mašina na kraju bude komplet čista. Filter vratimo na mjesto, pritisnemo i zavrnemo, vidite. Znači ne može se izvaditi više. Vratimo i ovaj drugi unutra, on ima svoje ležište.
vrlo je bitno sada, mislim to je moj savjet, da odradite čišćenje mašine sa limuntosom, to sam vam već jednom pokazivala, tako da obavezno nađite i taj video, da mašina bude na kraju komplet čista. Naravno provjerite i spremnik sa sjajem za suđe. Eto, do nekog drugog puta, čao!